Үтүө күнүнэн, мин аатым Масаха Михаил диэн. Бу Мэҥэ Хаҥаластаах кыраайы үөрэтэр Роман Григорьевич Васильев аатынан түмэл салайааччытын эбээһинэн толорооччунан үлэлии сылдьабын. Быйыл отто үлэбит былаана диэн олус киэҥ. Биһиги түмэлбит ремоннамматаҕа, уларыйбатаҕа ыраатта буолан, туох эрэ саҥаны киллэриэххэ диэн өйтөн санааттан быйыл реэкспозиция диэн үлэни оҥорон эрэбит. Ол аата сүрүн саалабытыгар, сүрүн залга барытын саҥаттан туруоран, оннуттан фондабытыгар эмиэ олус элбэх экспонаттар бааллар. Холобура, биһи биир баай экспонаттардаах улуус буолабыт. 16 аҥаар тыһыынча фондаҕа хараллаһатар. Ол ону барытын элбэх оҕуһу көрдөрөр гына, онуттан элбэх кистэнэ сатар түгэннэр бааллар. Олору эмиэ дьоҥҥо көрдөрөн сырдатан, дьон кэлэн көрөн, астынан, махтайан, сэргээн, кэрэхсэбиллээх эбит диэн санаан, онуттан уопсайынан оҕолор иитиилэригэр түмэл диэн олус сүрүн оруолу оонньуур. Ону таһынан түмэл диэн улуус сүрэҕэ буолар буоллаҕа дии. Улуус сүрэҕэ манна история барыта манна кэлэн тиһиллэн иһэр. Оннуттан ааспыт олоҕу, оннуттан кэлэр олохтон эмиэ буолбут түгэннэр барыта история буоланнар музейга эмиэ киирэн иһиэхтэрэ диэн. Онуттан интэриэһинэй баҕайы туох реэкспозиция оҥорон эрэбит. Билигин буоллаҕына биһиги үлэтэ үлэтэ билигин турар муоста үлэтигэр турар. Муостабыт мас этэ, ону бетон оҥороммут, кафель оҥороммут стяжка таттара сылдьабыт. Онтон онтон салгыы үлэтэ буоллаҕына Ректайм компанията кэпсэтэммит уопсайынан Саха сиригэр итинник реэкспозициянан дьарыктанар музейдарынан үлэлиир тэрилтэлэр олус аҕыйахтар эбит. Онтон биир тарбахха баттанар улахан үчүгэй опыттаах тэрилтэ Ректайм буолар. Кинилэр кэлэннэр ааҕаннар, суоттааннар барытын көрөннөр маннык гыныахха сөп диэн хаста нэдиэлэни быһа дьүүллэһэммит. Оннуттан ким Ярославский музейын салалтата эмиэ олус улахан көмөнү оҥорон бу туохтары дизайнердары ыытан манна туох диэххэ методическай көмө оҥорон барытын иһин иһитистибит. Онон билигин дизайнын бигэргэтэ сылдьабыт. Онон быйыл түмэл 60 сылын туолар бу арыллыбыта. Ол 60 сылыгар үөрүүлээх аһыллыы оҥорбут диэн бигэрэлээхпит. Бу түмэл буоллаҕына Майаҕа биһиэхэ тутуллубута 2002 сыллаахха киирбитэ бу дьиэтэ. Ол кэнниттэн улаханнык туох хамсааһын буолбата. Онтон бу 10 сыллааҕыта ити картина галерея диэн эмиэ каркасный тутуунан киллэрэн киллэрбиттэрэ. Онтон онтукабытын эмиэ хартыыналарын уортаммыт, кыратык косметическай үлэ ыытыахтаахпыт.